Allah minhu dawa bufalam taruku ma waqa'azubabatu abadaw fijismih hasani Allah biqalfih ka'ama biru'yatun batas wala yura asrubau limiluhu fi alani Allah wa qalbuhu lam yanau wal ainu qadna azhar wala yura jilluhu fi syamsi fatani Allah krifahu qad alata qaman iraja la tu indal wila jati sif ya nabi muqtatani Allah zahil qasa itufa fadhatakun amina misharina rewasur rakewa mimihani Allah nabi hantop nemelumpah malam ora sulama lama musuh nabi pitan niba'za sepanjang masa Allah binatang klub hantam jipluk jemata mengesai dina lalajamu pihantam ruh niba'atu yang mulia Allah kembalikan dulu kalian hana tersambah mau dana nuwilada tambeliwan kalihatan jumasanya Allah yang siflunya sifut nabi wajib turi hai saudara yang hafal yang siflunya tutung karamatu hampulara Allah da'ilah wahifan mustamsiku nabi mustamsiku nabi hablil wairamu fasini Allah nabi hantam melumpah malam rasulama lama musuh nabi pidat niba'za sepanjang masa Allah binatang klub hantam jipluk jemata mengesai dina lalajamu pihantam roni batu yang mulia Allah kembalikan dona kalian hana tersambah mau dana nuwilada tamu kasat wajib taulan tak percaya Allah hati nabi hantam tengut yang nata pedua mata membayangkan dalam orang herulala takalan rupa Allah watenudu nakawalu manyang bahon
Wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan hakim yang kami muliakan, adapun peserta yang barusan tampil atas nama Dafa Azril Azam, berasal dari kampung Kedabungka, utusan dari kabilah Al-Akmal. Selanjutnya kita panggilkan peserta pemegang nomor undian 09, dipersilakan.